Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah. Siapa Samuelpa nei le mah hun a deih tantan. Na kikawng, na kinuihsam, na ki-en un la, zan sang hoih zawte na kici pah. Sun sangin a hoih zawte na kici pah. Biakinn sung na tutte hoih zawte na kici pah. Zusai ansai sangin a hia munah hoih zawte kici pah. Amen, amen, amen. Halleluiah. Khai guai khut beng a Topa tawh pahtawina pia nik le. Amen, amen. Halleluiah. Topa thakin a thupha pia ta hen a tu kik vo le. Praise the Lord. Halleluiah. Pasian in ah piansak hun lai in ah ni sagih hun lai in ah ni guk pen nasep hi in ah ni sagih pen tawlngak ci hi veng maw? Nasep ni guk sung in ah, nasep ni guk tawlngak ni khat a kigawm hi, ni sagih sung in ah Pasian in ah ni khat khatvei ta a bawlsa nate in ah bang ci ei ta? Hoih ci hi. Amen. Ni khat ni bang ci? Ni nih, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni, a guk veina, a tawpna ah. Kai, ci ziahziah ding maw, guk vei hoih, a sagih veina hoih mahmah. Tua pen nang pat maw? Kei pat maw? Na vengnu, na vengpa pat maw? Kua pat? Pasian pat ahi. Amen. Pasian in ah pan in ah hoih ci ahih manin ah en zong tunin thukimpih ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ci pah Pasian thukimpih pah na kici. Praise the Lord. Khai guai, hoih guk vei. A sagih veina hoih mahmah maw? Ci ziahziah, ci ziahziah ding maw? Khat, nih, thum. Ci ziahziah, deih bawtak, naupangte, deih bawtak, mutum ziahziah. Wow! Tun kikawk ding, kikawk ding, kinuihsan kawm ding in ah guk vei hoih, sagih veina hoih mahmah maw, kici ding. Na kici pah, khat, nih, thum. Hoih, kici ziahziah. Wow! Yes! Nau bitak. Pasian cih bangbang thukim in ah hoih na cih zahzah Topan i nisim nuntakna, na maban, na masuan, na sep na bawl, i sep i bawl khempeuh Topan hoihsak ta hen. Hoih kei ci-a i phunkhak zenzen leh zong tua i phunkhak na san pen mah Topan a hoih lam a thakin ah tuzan hong telsak ta hen. Halleluiah. Topa hoih kong cih ciangin ah, Topa hoih hi kong cih ciangin ah, kei le ka maban a ding ci ding maw? Bang ci ding, kei le ka maban a ding ci ding maw? Ken hih panin ah Topa hoih hi ci-a, a maipa timing hong pia ding maw nang? Kei le ka maban a ding hong ci ding maw? Topa hoih hi. Ei, tua ci giapgiap ding, mana khut tum zial ding, um takpi a ci ding. Thuman loh sangin a man hoih zaw hi. Ahi zongin thuman menmen ciang hi lo dingin ah um takpi pah ding maw? Kha le, Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Tun ei a ding bekbek la nawn lo ding, i gei a te kawk ding, nang le na maban a ding kici ngiat ding maw? Topa hoih hi. Wow. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Na cih zahzah cin na kinoset pah. Na cih zahzah nang a na kici pah. Halleluiah, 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 halleluiah. Khai guai, tuni-in ah hih khangno hun ah hong kikaikhawm mipi a kuamah peuh Topa thakin ah thupha hong pia ta hen. Hun gelsa om thei kha ding ahi zongin ah, hun a om thei dingin ah tuzan nong gelsak uh pawlpi khemsiapa ahi zongin ah, khangno makaite ahi zongin ah, pawlpi sung thuvaihawmte kuamah peuh nakpitakin ah lungdamna om hi ci-in ah hih panin ah lungdamna themkhat hong thei masasak nuam ing. Khai guai, tuni tak pen mualpite khin ziahziah ding hi hang ei. Amen. Tuzan mualpite khin ding. Praise the Lord. Moving all the mountains, တောင်ကြီးတွေကို ရွှေ့မယ်. Amen. Tuzan mualpite khin ding. Tuzan bang hih ding? Ci pha kik, tuzan bang hih ding? Kiza nai kei, tuzan bang hih ding? Na gei-a lususu pen in thei nai kei, tuzan bang hih ding? Na gei-a a beng pan ci a man tel nai kei, tuzan bang hih ding? A samkai kawmin ci teltel tuak kei, tuzan bang hih ding? Topan tuzan i mualpite hong khin mangsak ta hen. Khankhatvei i nuntakna mualpi a bang, suangtumpi a bang khatvei peuhmah kituak ngei tek hi. Naupang, ulian, khangno, i gual tawh kisai zenzen lo. Ei gual tawh kituakin a haksatna mualpi, Lungkhamna, suangtumpi neih lohna, senpi lohna, leiba thangba a kipan siam lohna, pil lohna, kumin cin lohna, cinglua kisa khengval kik zel cih dan. Meisi sai a lawng pen i lei mah bang, ei pawl pen i saih pawl pen kifit pha lo ahih cianga i kawng tawh kituak zong leng a tunna na tom lua. I tun tawh kituak zong leng i kawng senpi lo leuleu. Tuak thei mahmah lo ei ve, tua dan mah mate. Kum tawm hong kici, kum cin i ngak leng kum khengval hong kici zel. I nuntakna tua bang danin ah a neu a lian cih ahi lo. I maban, i nuntakna, i kalsuan ding maban hong khaktan, mualpi a bang, suangtum a bang, leiba thangba, haksatna, lungkhamna khatvei teitei kituak ngei tek hi. Tuzan tuate bang cih ding? Khinkhia ding hi hang. Halleluiah. Bang cih ding kong cih taktak, khinkhia ding cih ding maw? Bang cih ding? Bang cih ding? I leiba mualpite bang cih ding? I bad credit mualpite bang cih ding? Wow, halleluiah, halleluiah. Oh, ziahziah. Wow, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na thukim zahzah na mualpite kin ta hen. Na suangtumpite kilongkhia ta hen. Na haksatnate thengmang ta hen. Na leiba thangba na pai theih loh nanga na ma hong khaktan khempeuh tuzan kisat mah in ah santuipi kikhenkham mah in ah kikhenkham ta hen. Haksatna mualpite bang ci ding? Lungkhamna mualpite bang ci ding? Leiba thangba mualpite bang ci ding? Bad credit teng bang ci ding? Wow! Halleluiah, halleluiah. Na thukim zahzah Topan tuzan pan kipan tu kum bei ma mai kum sung teitei hih na lamdang hong musak ngiat ta hen. Pasian thu gengen maitai seisai hong ci kei un, aman zong leiba suangtumpi ci a na pua veve ngei ahi. Ahi zongin ah Topan tua teng khempeuh hong khinsak hi. Na khin ding ahi. Halleluiah. Na kici pah, na haksatna nang khin ding ahi, na vengnu kingak thei lo kici pah. Ei pawl in pen haksatna khempeuh i tuah takte i behte peuh hong khinsak ding a muang pongmawk, i sanggamte peuh ngak pongmawk, nang haksatna nang khin ding ahi ve. Halleluiah. Tuzan Pasian upna le muanna tawh khinkhia ding hi hang. Tuzan bang cih ding? Tuzan bang cih ding? Bang ci khin ding? Upna tawh khin ding hi hang. Nang haksatna nangma khin ding ahi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Leiba suangtumpi mualvumpite bang cih ding? Natna satna haksatnate bang cih ding? Lungkhamnate bang cih ding? Khinkhia ding. I mapai theih lohna hong khaktan blockpi bangah a om den tua mualpi, mualsang mualniamte bang cih ding? Na cih bang piang ta hen, thum noh sen na thupha pia pah. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Khai guai, Lungdamna Mate a lian 21. Bulphuh Lai Siangtho mun khat en nuam hi hang. Lungdamna Mate a lian 21. I deihna mun lian taktak ahih leh a neu 21 deihteel hi ding a, 21, 22 deihteel hi ding a, ahi zongin ah 18 panin ah themkhat en nuam hi hang. A thulu i theihsa om mah bangin ah theikung a kisamsiatna ci hi. A zingsang ciangin khuapi zuanin hong pai kik laitakin Jesuh a gil a kial hi. Jesuh bang ci? Nang guak gilkial hi zenzen kei teh Jesuh zong kial thei na kici. Nang guak a kap thei hi lo, Jesuh zong hong kahpih thei zel na kici. Nang guak a gentheih haksa hi lo, Jesuh zong gentheih haksa thuak zel na kici. Ei pawl in pen nat khawng sat khawng tuak ngei kei leng lei tawh a na thei nawn lo, a si thei lo dan a kituat in ah awng eu eu pahpah hi ve. Nat khat sat khat tuak leng la ei guak bek a na sa kituat in ah pawlpi bup in ah ong veh le ki-ut pahpah. Heh kihehpih huaisak pahpah. Nang guak hi zenzen lo. Jesu in zong gilkial dangtak na na tuak ahih manin, a gilkial tawh kituak ahih manin ah bang hong hi a hiam cih leh a ban zom ah, lam gei-ah theikung khat mu ahih manin a gei-ah va pai a, ci hi. Ahi zongin a teh sim loh bangmah a mu kei hi. Lam gei, mite huan ngawl gei-a a kisuan theikung, i huan tua, i suan tua haikung pen, ahih kei leh i lo lai-a i suan tua Banla kung pen bang dia i suan? Bang dia i suan? Hih theikung pen bang dia a kisuan? A gah ding, a gah ne ding. Hong gah dingin ah a gah ne ding. Tun gah ding, a gah ne ding ci-a kisuan hih theikung gei gilkial dangtak khat in ah a gah zongah hong pai leh bang om? A gah om lo, a teh bek om. Hih theikung bang dia a kisuan? A gah dia a kisuan. Ahi zongin hih theikung ah tun bang bek om? A teh bek om. Na kici pah, a teh bek hi lo, a gah zong kisam na kici. Hih theikung a kisuan dih zenzen pen a teh pha gei nei nuai pong dingin cih bang dan dia a kisuan hi lo. Theikung i cih nungsang thei gah gah dia a kisuan. Tua ahih manin ah Jesu zong a gilkialin theikung ahih manin, a gah gah dia a kisuan theikung ahih manin gah zong dingin ah hong pai leh om maw om lo? Na na om lo mawk hi. Topa hong pai a, i muah ding, i dawn ding kilawm. Nang le kei gen loh singkung lopa in zong a Topa hong pai buanga a dawn ding kilawm. Ahi zongin ah Topa hong pai ni-in hih thei gah in, theikung in a gah tawh dawn ding na na kingkha kha lo. A teh bek na na om, a gah na na om lo. Topa hong hawh ni-in i dawn ding kilawm sam ahi. Amen. Topa hong lenglat ni-in ah zin i do ding kilawm sam ahi. Praise the Lord. Topa i vengah hong pai ni, i khua hong hawh ni, i inn ah hong pai ni, i pawlpi ah hong pai ni-in ah i vai muah ding kisam ahi. Tun hih singgah, singkung in ah, theikung in ah Topa gei-ah hong pai, a gah tawh a dawn tuah ding kim lai na na dawn thei lo. A teh bek om ahih manin Jesu kam hong pau in bang na na ci a hiam cih leh, Jesu in tua theikung kiangah gah nawn kei in. Mal bangzah? Khat ci khawm ni na leh, sim leh, khat, nih, thum. Gah nawn kei. Mal li. Khat vei ci kik ding. Gah. Haksa lo, mal li hi ziau. Mai nipi ciang ah pawlkhatte van a la sin et lo in a nong sim ka dih ei maw. Ci la sin et, gah nawn kei in ci tuk kik phuau pong. Jesu a kap hi ci pen la sin et lo cih takte kitu pia nei mate. A kipat sin vantung leitung om hi ci nipi sim a tua ta ci den kei pong ci khong. Gah nawn kei in ci khang ciapteh khong na nei kha dih ei. Kha le. Jesu in tua theikung kiangah, kei kisap hunin, Topa kisap hunin na tuisik hai khat, kei kisap hunin na ankhing thuk khat, kei kisap hunin na singgah min pum khat zong hong pia thei lo. Bang dih in ah kimang mawk ding? Gah, gah nawn kei in, mal li tawh hong hopih hi. Hong hopih lian leh Lai Siangtho in bangci na na gen? A cih khit phetin a theikung bangci, amau mitmuh tangah gonggaw in ah a bul pana keu in si hi, ci mawk hi. Tuni a hopih, mai kum takte gonggaw ah a keu ah a si hi lo ahi. Tua hopih tun bangci, amau mitmuh tang mahmah a bul pana hong keu to in ah, a teh teng hong vul in ah, tua a muh tangpi mah uh a, a kikhop man mah thakhat thu a singkung hong kilamdang lian, keupi ah hong keu go lian. Sih ding hin ding. Sih ding hin ding. Nitang guahzu tungah zong om lo. Vuk kiak kia lo tawh zong om lo. Huih nung nung lo tawh zong om lo. Ne maw dawn maw cih tungah zong kituat thei lo ahi. I sih ding i hin ding pen gah nawn kei in cin mal khat tawh hong hopih leh, hong hopih bangah a piangsak lianlian thei Pasian kampau sung bekah om hi. Tua mun tuni a lehlam pan ngaihsun leng, gah nawn kei in cih mal li tawh hopih in ah thakhat thu gonggaw a keugaw a si pah. Tua mah pen a lehlam pan ngaihsun leng, hing o hong ci ziau leh zong thakhat thu a kihing ziau thei ding ahi. Dam o hong ci leh tuzan na dam ding hi pah ziau ding ahi. Lawhcing daupai hong ci peuh leh company ten hong hai a nuam lua kisa hong kituh pah ziahziah ding hi lel ahi. An khingkham hong ci ziau leh nang kha sum tam leh tawm tawh kisai lo an khingkham ding hi ziau. Hih theikung i sih ding le hin ding pen gah nawn kei in cih hopihna kammal li sungah om hi ziau lel hi. I tate dam ding, nute pate, i tate dam ding, mailam nopsak ding, Pasian i hopihna kammal khat sung hi ziau lel ahi. I bangkua i nopsak nading, i khanlawh nading, i cidam nading, i minam bup i kiphot kik a i thawh kik theih nang Hua tengah, hih tengah buai zen a, elkul zen a i gamtat tawh hong hi lo ding a, gah nawn kei in ci-a mal li tawh theikung a hopih Pa kam sungah om hi. Aman ci peuh leh kihing a, aman ci peuh leh a kisi. Aman hong cih peuh leh tehno suakin kigah pha in, aman hong cih peuh leh a kigonggo ding hi ziau. Topan tuzan na dam ni hong ci ta hen. Na hauh ni hong ci ta hen. Na innkuan un ah na khanlawh ni, na pianthak ni hong ci ta hen. Na duh na deih na sap khempeuh kong piak ni Topan hong ci ta hen. Khut beng in ah Topa tawh lungdam ko ding hiam? Thangsan ka dam nading, thangsan ka lawhcin nading, ka khasum tungah sponsor nei maw nei lo tawh a kiteh hi lo zaw in ah, gah nawn kei in ci-a mal li tawh theikung a hopih thei Pa kam sungah a na om na hi ziau. Jesu gonggo a gilkial a hong om laitak dawimangpan bang na na ci ai ta? Khakham vei a, phukhang vei a na om zezen, hih suangtum phusa munin moh suaksakin ne pak ve teh a ci ai. Nang dam ding, kei dam ding, i sih ding, i hin ding, i lawhcin ding, i thau ding, i gawn ding ci nei guai. Tua dongah eite nek nek loh tung hi lo zaw in, theikung a hopih Pa kam sungah om hi. Tua ahih manin Jesu in ah dawimangpa kiangah bang na na ci thunal kik ai ta, bangci na na nial kik ai ta? Mihingte nuntakna in an le tui, khasum, dollar, ciatngui bek hi lo hi. Amen. Pasian kam pan hong pai, a Mang Lai Siangtho le a version pawlkhat ah Pasian kam pan a hong paikhia kammal tungah kinga hi a ci ahi ve. Pasian kam sung panin ah dam o hong cih leh a dam hi ziau. Hau o hong cih leh hau. Promotion hong cih nak leh tuzan na za khan ni hi ziau. Halleluiah. Halleluiah. Mite in bangzah ta neng niam ta leh Pasian in promotion a cih nungsang zaw ta. Thonginn kawm nangawn ah promotion ngah lai zen ahi ve. Na tunna na banna khempeuh ah Topan promotion hong pia ta hen. Praise the Lord. Mite nen niam na mun nangawn ah nang a dingin promotion in hong ngak ding hi zen ahi. Khut beng a Topa kipahtawi ta hen. Theikung i sih ding le hin ding, tuibuak maw buak lo, nitang pha maw pha lo, a phung vuh maw vuh lo cih tungah kikhen loin, gah nawn peuhmah kei in ci-a Jesu hopihna tungah a song a phiat, decision, judgment a kipia ziau na hi. I sih ding i hin ding Topa kampau khat sungah om in, i dam ding i nat ding ama thugen sungah om in. Halleluiah. I hauh ding i nopsak ding nangawn zong ama cih bang hi ziau lel hi. Tua Topan minthanna tang ta hen. Theikung Jesu in kammal li hong hopihna, gah nawn kei in a cih leh, kal khat a sawt khit takteh si petmah hi lo. A cih kawmkawm mah a, a kung keu ding hong kithawi, a bul pana hong gonggo pah, a tehteng hong keu go pah, a muh a tang mah uh a thakhat thu a suna zan a kilamdang linlian. A Lai Siangtho in bang ci? Nungzuite in a muh uh ciangin lellel ci uh hi ahi na. Bang ci ai ta? Sikha muh sangin ah lamdang a sa zaw uh ahi ve. Lamdang sa uh hi. Halleluiah. Hih peuhmah lellel ding maw guai? Hih peuhmah lellel ding maw? Tu mahmah hih theikung i kung i phuk zongin ah a bul si pah sam lo ding ahi. Khuakhal khit ciang si pan thei kha lai ding ahi. Ahi zongin ah Jesu in a cih takteh a kung phuk kul lo a, a bul pana keu go ziau. Sikha muh sangin ah lamdang zaw hi. Pheisam ka mu cih pa sangin ah lamdang zaw hi. Sikha mu ci makmak, kuan mu cih lah kigen tuan lo. Upmawh teng mang a zan mang teh kigengen pen um takpi. Neu lai inn lam i kikhem dan. Kapkap le a kahkah dih den, kah ngai hong pai ding ci mawk in a kah ngaipi pen a bang ai tam i cih leh kap kah ngai lua ci na hi lel tak ci. Khai guai ka gen nopna ah, dena i cih mah bangin ah, gah nawn kei in a cih lian bek pen hih singkung in thei mawk hi vo guai. Amen. Ei, ka Topan ama hong pai hunin ka gigin khak loh mah thei a, gah nawn ken hong ci mawk ve e ci a thei in ah mang hi mawk hi. Lungdamna thubu Mate, Marku, Luka, Johan, Lai Siangtho a pat pan a tawp dong 30, 40, 50 vei tham ka sim hi in. A diakdiak hih lungdamna thubu pen a thuapthuap a ka na sim kikkik hi in ah, no zong na na sim mah dih un. Jesu thu pen singkung lopate nangawnin mangin, tuihual bangmah thei lo nangawnin mang zen ahi. Jesu in a khut hong lap nak leh tuihual tho ding kithawi pen dai kik zen ahi. Amen. Jesu in a cih nak leh theikung in mang hi mawk hi. Jesu in hong paipih a cih nak leh lano, Jesu khe pungah dai lua kisa a, a cithak vei a bang hih lano, Jesu khe pung hong tun takteh dai lua kisa. Na khempeuh in Jesu thu mangin, a mang lo khat bek om in, mihingte in mang lo se hi hang. A hai penpen lano in zong mang a, khuathei lo singkung lopa nangawnin gah nawn ken, hih ei Topa gong go pah, gah o, hih ei Topa gah pah, khawl o, khawl hi pah. Dawi nangawnin Jesu thu mang ci zen ahi. Natna nangawn Jesu in tai zen ahi ve. Khatvei Jesu Peter zu inn ah hong hawh leh a sungnu pen nat tun kisa, ling ziahziah pen Jesu in a natna taisak ci mawk ahi ve. Natna tai cih dan. En hi leng natna om tate zatang kipia, zatui kipia, clinic kipaipih maw, zato kipaipih. Jesu in tai gawp ci, hei nat tun deidai teh, kei hih bangin hong vai dawn ken ci a na tai gawp ahi ve. A tai leh ci, thakhat thu mah a natna paikhia in dam hi ci mawk hi. Tua Topa khut beng kipahtawi ta hen. Tuzan na natnate Topa in hong tai gawpsak ta hen. Na lungkham na sinkhamnate hong tai gawpsak ta hen. Na piahtanate Topa in hong taisak ta hen. Na credit leibate Topa in hong tai gawpsak ta hen. Ticket i ngah pahpahte khawng Topa in hong tai gawpsak ta hen. Halleluiah. Jesu thu pen bangmah thei lo singkhuah suangtum a kipan dawi nangawn in ah a na mang hi zen a, ahi zongin ah pil a kisa mahmah mihingte in mang nuam lo mawk hi hang. Gah nawn kei in mal li a hopih pen hih singkung in thei ahih manin thakhat thu a lu pana a khe dongah, a bul pana a dawn mengkhe dongah keugawi in ah hong sih takteh, sikha cih lah hi lo, dawi cih lah hi zen lo. A bangci mi hi mawk a hiam? Nungzuite nangawn in ah Jesu lamdang sa ci zen ahi ve. Hih Jesu nasep lamdang a sa pen thumte maw, thum lote? Piangthak a kicite maw, piangthak ngiat lo a kicite? Piangthak kici liua kisa a, Jesu thu bang kigen leh ko kan in kuan thei zaw ding a ci nuam vive ahi ve. Nong thudot loh vial uh ciah a nuak ek sawm teng ahi ve. A hiang amau nangawn in theikung keugaw, Jesu hopihna tawh theikung keugaw hong muh tak uh teh bangci? Lamdang sa zo uh ci ahih manin Jesu na na tuatkhial lua uh ahi ve. Na kici pah, Jesu tuatkhial ken na kici pah. Amau Jesu pen na na niamtuat lua mahmah uh in ah, a theikung hopih thamtham zo dia na na ngaihsun kha lo uh. A tua kim lai lawm pan theikung hopih pheu ziau. Keu o! A ci leh a theikung keugaw ziau. Ehei, i gualpa dawi kei ve a ci san uh ahi ve. Tuzan Jesu in ama hih theih zahzah hong lak hileh lamdang sa in ah gonggaw phial ding hi hang. Tua a lamdang Jesu in i bangkua le i masuan i maban tavuan hong laksak ding ahi. I huihpite thu ngilhsak in hong taisak ding a, i meimual puakkham dekdekte nungkik ciah a meng hong piaksak, comment hong piaksak ding ahi. I haksatnate order pia in ah kinkhiasak ding a, i mualpite tuzan Topa'n hong hepkhiatsak ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Lamdang sa lua hi ta. A tua zah dia Jesu na ngaihsun ngei kha lo uh. A Jesu tua zah dia na na tuat kha lo. Singkung lopa nangawn a hopih thei dia na na tuat kha lo. A taktak Jesu pen tua sangin lamdang zaw hi lai ahi. Amen. Amen. Tua Topa'n minthanna tang ta hen. Tua leh lamdang sa uh, gonggaw uh, tuhun pa, tuhun bang, tuhun lian bang hi leh pen a si thu khawng uh na na kahgawp dan ahi ve, a tuitu khawng na na kahgawp dan ahi ve. In emergency bang sap a kul pian dan ahi ve. Hi mah lo maw, tun takte guai, ei mite a si thu le tuitu khawng pen popular dan a kituat in kidem kei pong mawk hi ve. Lungkham lung ama lamdang i sak takte i si thu a kah tawh, mate i tuitu a kah tawh, emergency kitung zel. Ei hun dan hi leh pen nungzuite tua mun ah emergency a na tung thei dih dan, 911 sap pah dih dan ahi ve. Ta a khutdawh khawng a kisat kei a lamdang sa lua uh. Gonggaw kei, a sikha mu bang, a sikha mu sang a lamdang zaw hi ta. A ban zaw mah. Nungzuite in a muh ciangin lamdang sa uh ahih manin, bang hangin theikung tua ci sihpah ahi hiam, a cih uh ciangin lamdang sa lo uh. Jesu in lamdang sa maw, lamdang sa lo? Jesu in lamdang sa maw, lamdang sa lo? Ei pawl in thu khat vei i nget leh, mi cina, a cina ci zong a suksia hi khol lo. Khuk liam khat hong dam liailiai pen lamdang sa in ah, i paina tengah teci pangin Facebook ah ten in YouTube bangah interview bawl pah ziahziah. Cina dam ei ci ziah, healing om ei ci ziahziah. A bang a yahna ciah, a khuk kilawi dam hi ziau pong ei ve. A tua zong a nasia veivei hi maw guai. En i nget hang bangmah piang lo ven maw. Khat vei peuh buk khuh ung khuh nawn loh ciang tawh teci pang ziahziah. Tua teng pen en lamdang sa. Na lamdang a pian takte en lamdang sa. Jesu min tawh thu kingen, San Tuipi hong kikhenkhap takte lamdang kisa. Peter zu tui tung lam hong pai lamdang in na sa. I muh khempeuh lamdang sak ding vive, gonggaw sih bup ding vive. Ei lamdang sak tua dan. Jesu ta leuleu in bang lamdang sa hiam cih leh, tua teng lamdang i sak pen aman lamdang hong sa kik dan ahi ve. Nuai, a kei hong telsa ka, hong tel mahmah ka nungzui kong sak leh hong tel lopi na ve maw, aman lamdang hong sa san dan ahi ve. Pasian mizat. Guai, Smith Wigglesworth a hiam bang hiam khat tel nawn keng guai, mizat khat in bang gen ngei hiam cih a laibu atna sungah. Tuhun tak ciangin a tua den i gen Smith Wigglesworth bang pen a khan sungah misi luang 14 phong a thokiksak hi nei guai, Jesu min tawh deih phatak thu a pia le misi a sisa luang 14 a thokik zen ahi ve. Topa in ah i nuntakna tua dan a lamdang hong musak thei hi, Topa in minthanna tang ta hen. Hih siapan bang ci a hiam cih leh, cina khat hong dam tak ciangin ah en lamdang i sa hi. A taktak hi pen Jesu a tel taktakte adingin ah lamdang lo hi. A dam theih loh pen lamdang zaw hi. A Jesu min vang lian lua kei napi in ah tua a zatang pia, a zatang bang pen lei le van a hoih pen zatang cia pia pia dam thei lo cina pen lamdang tai maw, siavuanten lamdang a sak kul ahi ve maw. Khua nia cina 10 hong pai a, hih zatang ka za ka sut leh dam. Hih pa pen hih ka sut hang in ah 10 mi ka dam thei lo te siavuanten lamdang a sak kul ahi ve. Jesu min i cih pen natna khempeuh a damsak thei zatang pha sang a pha zaw ahi ve. Jesu min a kicih nak leh natna a dam ziahziah, misi nangawn a tho ziahziah ding pen en cici na piangin a dam thei mahmah lo. A tua pen lamdang zaw hi a ci ahi ve. Tuni pan kipan i nisim nuntakna Topa in na lamdang tawh hong kidimsak ta hen. I nisim nuntakna miracle vive tawh kidim ding ahih manin ah, mite in lamdang a sak nangawn pen ei adingin ah i ngeina hong suak ta hen. Khut beng a Topa kipahtawi ta hen. Khatvei vanleng ka tuan leh business class ah hong kisam hiau. Lamdang lua in i lu bang gol kei pai ve. A business class te lutna kongvang a tuam, economy ci a tua ei tutna a niam phelphal, a neu phelphal, a thau bang nih in ah hong laitat lian pen ei dawk zo nawn lo hi ve. Ei pen tua ta a kitu hi in ah, a business class pen a nek a dawn zong lah kilamdang, hong bang a relationship mahmah maw, hong setsan dan uh zong lah kilamdang ei guai. Hong pi bawl in ah ei zong pen a company ta thei te dan mah i lungsim hong om pian in ah, tua a kongvang tua mah i pusuah takte, i van mah i kaih takte a om del pen a pai lanlan kei a om ahi ve. A kik teng kisam kik tam cin, khua kha kha ta leng lang kisam kik sam lo. Khatvei peuh tutna hong kisam dan ahi. A tua nangawn pen en lamdang na na sa. Pan tua ban siah, tua bang dan promotion vive tawh i khan hong dimsak ta hen. Lamdang vive tawh kidim ding ahih manin ah tua a lamdangte pen lamdang a sa zo nawn lo zah dingin ah Topan a na lamdang tawh hong makaih ta hen. Jesu ading theikung a keugaw lamdang lo ahi. Amen. Theikung thamtham gel uh, misisa a thokiksak pa adingin ah lamdang zenzen lo hi. A Jesu a neu muh lua, a Jesu a niam tuat lua khate bekin lamdang a sa kha hi bek ahi. Jesu ahi bangin a tuat thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua manin Jesu in a tun nungzuite bang hong gen a hiam cih leh, Jesu in note kiangah a man tak, a man taka kong gen in ah, note in, halleluiah, kuate in, na kikawk pah, kuate in, khat le khat na kikawk pah, kuate in. Tuzan hih thu i gen laitakin ah biakinn pualam a te peuhmah na kisaisak lo, a nang tektek a na kila pah. Amen. Halleluiah. Tuzan hih i hopihna pen kei tektek a na na tuat pah. Amen. Khai guai, kuate in. Note in, na kikawk ngiatngiat khat le khat. Kuate in. Hei, Topan thupha hong pia ta hen. A nang tektek hong ci a na na tuat pah. Jesu in Note kiangah a mantaka kong gen dah. Note in uplahna nei het loin note in bangci ding? Eite in bangci ding? Um sek, um lo sek. I ve maw, ei pawl pen thunget i hat ni khawngah um mahmah. Biakinn i pai lawh hong kihal leh um nawn lo zel, um sek, um lo sek. Tua dan hi lo ding, bangci ding? Bangci up ding? Uplahna nei het lo ding. Amen. Um ding hi lel. Na kici pah bangci ding? Kiza nai kei bangci ding? A lususu ten za nai kei bangci ding? Ei, um ding. Uplahna peuhmah nei lo ding. Um zel, um lo zel. Pastor-te inn vak a, upate inn vak thungetsak ni pen up pia um. Inn vak hong kihel leh um zo nawn lo zel. Hi lo ding. Inn hong kivak ni in um ding maw, um lo ding? Hong kivak lo ni ne leh, i dam ni ne leh, dam loh ni ne leh. Ei papan dam ni a um, dam loh ni a um lo. Inn lam a papite bang meh a lim pia ni. Ko dei va ko dei. Papan thu ngen ding. Hi nang zen hai ve meh lim a ca ak sa meh ciang a. A meh en in a gor khat i hoi takte. Nu in thu ngen o. Ci mang bang. Nu i thu ngen, gor khat i meh ni pen nu thu ngen ni dan ahi ve. Aksa meh ni na um ding maw, um lo ding? Meh a lim ni um ding maw, um lo ding? A lim loh ni ne um ding. Halleluiah. Hih teng mun i Topa Jesu in ah uplahna nei lo a cih ciangin ah a kammal bulpi a gen nopna pen um kinken ding a ci nuam ahi ve. Um kinken ding. Halleluiah. Upna i cih pen pulpit tawh khatvei um a teci i pan tawh man lo ahi. A zing ciang zong um ding. A thai ciang e, a kik ciang e, ei pawl pen Christmas takte um. Lungdam bawl kum thakah um mahmah. Biakinn bangah dim zihziah mipi. January kha hong bei takte, January kha tawh i upna bei ta. Kum cin ngak leuleu, kum cin takte um leuleu, biakinn bang let zihziah zel. Hong en guauguau ka a kibang hi le na kici veute guai. A kei ve hong en kei veute. I siapan ei thu thei a gen hi lo ahi maw, a khuapihte a gen hinte na kici vo. Topan thupha pia ta hen. Lai Siangtho kammal bulpi in a gen nopna pen hih teng munah uplahna nei het lo a cih ciangah um kinken ding a gen nuam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei pawl pen inn lamah damdam lai maw a kici pen a dam nangawn za zo nawn lo. Ama a tawh kituah ciang namnam lai. Ei pawl pen nam kinken. Tu nam kinken pana bangci ding, um kinken ah kikhel ding hi ta. Halleluiah. Halleluiah. A nam kinken lote zong nuak kinken thei lai ahi ve. Tu nuak kinken panin ah um kinken ding. Praise the Lord. Nam kinken pan kong cih ciangah um kinken ah ci ding maw? Nam kinken pan. Ci sia sia. Nam kinken pan. Tun nuak kinken kong cih takte um kinken ci ding maw? Nuak kinken pan. Nuak kin, na kikawk om belte. Nuak kinken pan. Topan hong kikhelsak ta hen. Pawlkhatte nuak khawng pen watana dana a tuat om mawk ahi ve. Innkuan sung khawng maw, lawm le gual lak, pawlpi lak, u le nau lak, i nuak suk nuak to tengin hong buaisak ahi ve. Ta ko ka innkuan ka sikan uh pen nuak thei lo ding hi lian. Kei zong ka lungkim bang ahi lo hang nuak thei lo. Ka lungkim bang hi lo. Lungkim lo a yang a nuak lo ding hi lian. Nang zong nuak lo ding, kei zong nuak lo ding hi lian. A neu pen zong nuaksak lo hi lian. Nuak lo le ca thusia om lo hi pah le lai ve. Nui ziazia beute guai. Topan thupha pia ta hen. I Topa Jesu in a man takpi kong gen in ah, note in uplahna nei het lo a cih ciangin ah a kammal bulpi a gen nopna um kinken ding, um sek, um lo sek hi lo ding, um zel in ah, um vatut in ah, um lo vatut zel in. Gospel hong pai a, crusade a om takte uppia um leuleu in van ban in ah, a gospel a ciah takte a gospel in a upna teng a cawpuai sungah puai hiam thei lo, i upna teng bei zel in cih bang dan hi lo ding, um kinken ding. Amen. Gospel hong pai ni a um ding, um lo ding. Gospel a paina hong pai lo ni le um ding, um lo ding. Um ding, um kinken ding a ci ahi ve. Khai, a ban zomah. Note in uplahna nei het loin, Upna taktak na neih nak uh leh bang kisam? Mualpite a kina theikungte in i hopihna a zak theih nadingah bang a zian kisam? Halleluiah. Halleluiah. Tu laitakin a minthang mahmah business company khatah nang zong share va lut ve. Sum teng tul bangzah investment hong ngen ding ahi. Nasep va siauh ve. Na pilna bangtan, na service bangzah, na credit hoih maw hoih lo, tua a zian teng hong dong ding uh ahi. Na neih kei leh a ngah lo na hi ve. Tua hi ciangah hong kihaya ngei lo in kifaya tawntung i cihna pen tua teng hi ziau ahi ve. A hiang Jesu in amah tawh na lianpi i sepkhop theih nading, amah tawh na lianpi i bawl theih nading a dang hong ngen lo in ah, um peuh cih bek hong ngen hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mi tamtakte in vankong a kihon nading, hell kong a kikhak nading thalawh sawmin, sum tampipi piak sawmin, gamlakah kuankhia in, zi le ta innkuan nusia in, thuhoih thupha zong nuamin gamtat pha hanciam hi. Singlamteh tung pan a khut zak a sisan maisan a luang Jesu in ahih leh hong um peuh un ci-in ah upna le muanna khat bek hong ngen hi. Jesu tawh i kikholh theih nading teng tul bangzah cih bang dan kisam lo in ah up ding hi ziau. Amah muang lel in. Peter zuh tanghial tuipi tungah lam a paisak thei Jesu in nang zong na credit te tawh lam hong paisak thei ding ahi. Na bill, na inn bill, na mei bill, na mawtaw bill te tungah Topa in hong paisak thei ding ahi. Nungak tangvalte, nu le pa i khasum ciangciang tawh muang kei un, bang ciang khuasuak ding. Peter zuh thamtham tui tawh lam a paisak Jesu in nang zong nuntak tuipi tawh lam paisak ding ci um in. Nuntak tuipi tawh Peter zuh hong pai theih nangin tua ni zanin Peter zuh in golhguk bangzah pia? Pia lo. Peter zuh tui tungah lam hong pai theih nadingin tua ni-in ah Jesu adingin ah bangteng piakhia? Piakhia lo. Upna bek pia hi ziau. Amen. Halleluiah. Tuzan i thuzak kibang, i tutna mun kibang, i omdan kibang, i lusuk kibang, i khanlawh kibang, ahi zongin na en un, i thupha kibang lo ding ahi. Bang tungah kituat ding ahi hiam cih leh Topa tungah, Topa upna le muanna tawh a angkawi ngam, tua tungah i thupha ding hong kitehteh na hi. Halleluiah. US om khempeuh, gam thumna om khempeuh kilawhcing khin tuan lo ding ahi. Gam thumna om a, gam nihna om a, gam khatna om zongin ah Topa mah a ngawngkawite ah hong kilamdang se ding ahi. Pilna sang tung zo lo hi tuan lo, Jesu mah a kawi cinten bangkua hong kilamdang ding ahi. Na bangkua tua dan hong hi ta hen. Na maban hong tua ci ngiat ta hen. Halleluiah. Khut beng na Topa tawh lungdam ko khawm ding hiam? Company khat tawh na i sepkhop theih nadingin ah a zian bangzah ci-in ah a tawphah pilna siamna neih le lam hong kingen. Ban nangawn ah lei tawh i lak tak ciangin ah i tawphah ding inn nei maw, lo nei maw, mawtaw nei maw ci hong kidong. US visa nangawn i siauh cil lai-in ah inn nei maw, mawtaw nei maw cih dong hong kidong. Visa bek i siauh nangawn pen inn le lo i neih kei leh hong kipia nuam lo dan ahi, hong kimuang lo dan ahi. I lah kul, tawphah i neih kul. Jesu in na lianpipi i sep nading mualpite kinsakin, singkung lopate hopih in, na lamdang lianpi i bawl theih nading bangmah a tawphah hong ngen lo-in ah um khial het loin, um kinkenin. Amen. Um sek, um lo sek hi loin, um khial peuhmah lo, um lah peuhmah loin, upna taktak nei peuh un ci hi. Amen. Tua Topan minthanna tang ta hen. Upna taktak na neih nak uh leh hih theikung tungah a piang bang na hih thei uh ci hi. Halleluiah. Theikung thakhat thu ah Jesu hopih zah hong gonggaw pen en lamdang sa lo ta, sibup dek ta, mitgial kei ta. Jesu in bang na na ci ziau? Na upna uh hong pia, hong um, hong muang peuh leu cin, hih theikung thamtham nang zong na hopih, na zui hong hi ziau ding a ci ahi ve. Tuni-in khut na zak simin van le lei in za in ah na thugen hong ngaihsak ta hen. Na khut khat lam na zak kik tak ciangin ah San Tuipi kihen kham hen la, Jordan gun khawl din khawl ngiat ta hen. Na aw na suah simin singkung lopate in bang gen ai tam cin hong ngaihsak ta hen. Na khut na zan simin minam bup kivak ziahziah in minam bup khanglo ta hen. Halleluiah. lamdangsak kei un, no tungah thupiang ding ahi Jesu in ci hi. Khut beng a Topa pahtawi ding hi hang. Praise the Lord. Tuni pan kipan i khut hek, i khe hek, i khut khai, i khe khai nangawn lei le vanin hong thei ta ding ahi. I mit hek piakpiak nangawn huih sia nungin hong ngaihsak ta ding ahi. Jesu in ci hi. Lamdang sa peuhmah kei un. Um khial lo a, um lah loin, um kinken a, upna na neihna uh leh hih theikungte hopih thei ding, tuihualte hopih thei ding. Amen. Halleluiah. Leibah thangbah mualpite kuampite hopih thei ding, na hopih bangin ah gamta ding ci zen hi. Khut beng a Topa kipahtawi ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Upna taktak na neih nak uh leh hih theikung tungah a piang bang na hih thei. Tua ciang tawh full stop om leh zong i khankhom hi ta. Ahi zongin ah Jesu in tehkakna kammal khat na behlap in ah, hih theikung tungah a piang bang na hih theih uh ban ah ci-in ah comparison, နှိုင်းယှဉ်စကား, နှိုင်းယှဉ်ချက် khat na na pia hi. Ban ah ci hi. Wow. Amen. Halleluiah. Jesu in thu a nget takteh micina dam i um hia guai? I za ngei hia leh? Thupha a piak nak leh tuisik nangawn lenggah tui lim penpen suak i za ngei hia? Tu nang tuate ban ah Jesu in hong ci hi. Praise the Lord. Pasian thupiakna tawh Mosi in ah a ciangkhut hong van leh San Tuipi kikhen kham lian i za ngei hia? Jesu in tuate piang ban ah ci-in ah a lamdang zaw le a valkai zaw tampi tak hong ngak cih i mailam nuntak ding hong phawksak hi. Vision lianpipi nei un. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Theikung khatvei hopih ah a hopihna a zak a a ngaih bek nangawn lamdang sa. Hih ciangciang na sep theih ding uh ban ah ci hi. Amen. Ban ah thum ei ci nei guai, khat, nih, thum. Khatvei lai. Khatvei lai. Ban ah. Ama sepsa hih teng hi in, hih teng ban ah ci hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in Lazarus a sihna pana thokiksak tuate ban ah a ci ahi ve. Mi 5000 val pen khomun pum nga le ngasa tawn nih bek tawh vak in ah khamval i nuntakna tuate ban ah om lai ci hi. Khut beng ah Topa kiphat ta hen. Ka khasum tam lua, tawm lua. Khasum a tam a tawm gen ken. Mi 5000 vak nang in ah khomun pum nga le ngasa tawn nih zah in ah a tawm zaw om nawn lo ding ahi. Hih ci pum hawm leng a cin vom cia zong ngah man lo ding hi. Ahi zongin ah Jesu in hong zek takteh seng 10 le seng 2 val hi. Praise the Lord. Na khasum a tam le a tawm tawh na mailam thupha kiciangtan lo ding a, tuate ban ah tampi tak hong pai lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. A Lai Siangtho in hih theikung tungah a piang bang na hih theih uh banah hih mual kiang nangawnah na omna pan paikhia in tuipi sung kidenna in ci le uh cin na cih bangun piang ding hi. I sim kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I ciapteh ding i deih masak ah khatna, i tel loh man le i theih loh luat man hi in, Pasian bawlsa leitung vannuai-ah a kip bekbak, a dinkhawl bekbak cih om loin na khempeuh pen a kiheihei, a kikhinkhin ahi. Tu zingsang ni hong suak a, tu ni i ni suah muh koi ah tung, i omna mun kibang nawn, kikhel khin ahih man hi zaw ahi. Zan a khatang maikal ciangin ah mial ding koi ah tung, i omna mun na kikhel ta ahih man ahi. Leitung vannuai-ah na khempeuh a kip om loin a na kikhelkhel, a na kikhelkhel. I neu lai-a kei bang Kawlpi khang ka hih manin ah uhpoh ciang i cih, i kuai lui maw, kuai lui la hi deuh kei, kuai bang lui pak mai tal mang i la ei pau in ah. Tua uhpoh ciang pen ka neu lai-ah a tui luan dan le tua a tui luan dan kibang nawn lo hi. Na khempeuh kilamdang hi. I neu lai-ah mualvum sang i muh peuh tun kuam thukpi dong na na suak thei a, a kikhelna khempeuh pen i theih tham loh hangin a na kikhelkhel, a na kikhelkhel na na hi. Tunin Dahna pen kahna, dahna, kahna, lunglen khuangaihna, guallelhna, zumna, daina, khuadamna, tuate khempeuh tuahsiatna, sun mangsia, zan mangsia teng kei khantawn ka satan ding hi ta, a ci om zenzen leh na na ciamteh un. A kip khat beek om loin nang kiang panin a kikhinkhiat hun khat hong tung ding ahi. Amen. Mite eima kum 200, kum 300 a na inntek zawte i neih le lam et takte eng, a hun a cin takte tua tong a na kikhin leuleu ding ahi. Leitung vannuai a kip om lo na khem a na kikhinkhin, a na kikhinkhin a na hi. Topa Jesuh in hih thu a gen laitakin Jerusalem khuagal a Olive mual a suah tunga a muh tua muna po tu dong kikhel lo. Farisee-te a kipanin ah biakna makaite in bang ci-in na um i um a guai. Zawzen, hih mualpi kin ding, ko lai-ah hiah i Olive mual i suah tunga i muh tun zong a kikhel nai kei ve leh, ci-a a gingtang in ah a ko kei uh leh zong a lungsim tawngah nuihsan ningniang thei kha ding uh hi. Ko lai-ah mualpi kikhin mawk ding ahi a. Ai tun takte mipilte in na hong kankan tak uh teh, i theih tham khak loh manin na khem a na kikhinkhin na hi gige zaw hi. Tua pen tu hun a mipilte muhkhiat ahi ve. Na khempeuh a na kikhinkhin na hi zaw. Eimah amah zong e guai a kikhinkhin hi ve. Mun khat ah i um kinken theih lohpi, inn khawng ah i tate om kinken theih loh a phet tuttut i tai hang, ei zong a phet tuttut mai ve hang. Oi, i kikhinkhin ve leh i tai tai kileh leh a kua dang sun ding sut khat a nei hi ziau lel ahi ve. A tua bek en leng mate a kip om lo cih theih hi ziau lel ahi ve. I vekpi a kiphet tuttut hi ziau. Na khem tua ci. Tua mun tun i nuntakna ah tu laitak na khut sunga, na khut sung pan a paikhia thei lo dahna kahnate zong kip zen lo ding ahi. Khinkhiat un om thei hi cin i muh ding tawh a gen masa nuam hi hang. Halleluiah. Hong si ve guai. Kahna le dahna le lunglen khuangaihna khantawn ka satan hi zenzen lo ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Guallelhna thanemna hong zui, guallelhna thanemna, maineuna, tualniamna, lawhsapnate a tawntung kei a hi zenzen lo ding ahi. Ei, tua pen tuzan a kivaikhak nuam hi hang. Amen. Kikhinkhia thei hi cin a um ding hi hang. Kawlgam ah zong lah senpi lo a, gam nihna zong lah senpi lo, tun gam thumna i tun tak zong senpi tuan lo. Senpi lo nan hong zuizui na ci ken. Kikhinkhiat un hong tung ding na na ci in. Amen. Halleluiah. Na ci pah, haksatna gentheihna senpi lo na paikhia hong ngai kei na ci pah. Hey. Halleluiah. Theikung nangawnin Jesu hopihna za a ngai a, tuzan Jesu min na paulap nak leh na haksatna in zong hong ngai in hong za ta ding ahi. Topan minthanna tang ta hen. Mualpite nangawn kin ding ci hi. Kin thei lo dia i upmawh mualpi mualvum nangawn kin ding ci zen ahi. Na khempeuh a khin, a kikhinkhin na hi leltak. Mun kip om lo a, a kituah kawikawi na na hi. A kituah kawikawi, koi munah bangteng kikhin a, bangci munah kikhin zel a hiam cih leh, welcome dan a na siamte kiangah a welcome na zahzah hong tung hi ziau. Pawlkhatte natna khawng pen na na welcome mahmah lel ahi ve maw? Tuni bang pen biakinn ah thunget hi inah, siapa in ah phone hong set. Hello, no dam maw? Ei, siapa in phone set, bang thu om ding? Ei, tuni antan thunget. Sia ko dam ngel lo. Antan thunget pai nop loh nan man peuh a, tua natna teng na na welcome na hih cianga, ni tum man na lu na tun na lumcip pah ve leh. He, ka cih takte hih live a na en khat bang na kisuang cih sim. Na hong thei kei ngei guai. Ka um maw ka gen a kituak kha hi ei. Topan thupha pia ta hen. I welcome bangbang a hong pai hi ziau lel ahi. Lawhsapna, tuahsiatna, sun mangsia, zan mangsia i cih zong i ngaihsutsut zui hi ziau. Na a kip om zenzen lo, na vengnu kahkahna pen na ngaih simsim le nang hun hong tung ziau ding. Mite tuahsiat ni-a awi nang, awi nang na cih leh nang hun hong tung ding ziau. Na kici pah, lungkam nak zana khawng leiba lala lo, ei a teng zong khamkhop phata na kici. Topan thuang pia ta hen. A kip om lo na khempeuh pen a kikhinkhin, a kikhinkhin. A muak siamte kiangah a muak siam zahzah hong kikhinkhin ding na hi ziau. Tua leh tuni-in ute naute, i nuntakna ah, i nuntakna sungah bangteng teng paisuakin deih in, bangteng kihemkhia mai leh i deih hiam? Ahih kei leh i khan sungah tutan i nuntakna i ngah zawh loh, i neih nai loh, mailam tua bansia i nuntakna ah ei kiangah zong hong tung leh i bangkua ah tua teng hong ciah leh, vaikuan ciah bangin hong ciah leh i ut bangteng a om hiam? Na khempeuh kikhinkhin ahih manin na deih lohte kinkhiasak inla, na deihte nang lamah na kinpheisak ding ahi. Na sap ding ahi. Damna hong ciah in. Hauhna le lawhcinna hong ciah in. Innkuan bup khanlawhna hong ciah in. Innkuan bup pianthakna, gupna kitelna hong ciah in. Ki-itna hong ciah in. Innkuan kipumkhatna hong ciah in. Na deih a om leh na sap ding ahi, na muah ding ahi. Tua manin tuni na nuntakna om nawn vet kei leh na deih bangteng om, mangpha ci-a tuzan mangpha na khak ding ahi. Tuzan bang hih ding? Mualpite kinkhiasak ding. Halleluiah. Na deih lote kinkhiasak ding. Na deihte kinpheisak ding nang lamah. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah kammal khat in i ciahpih ding. Kinkhia le kinphei cih pen tuzan i ciahpih ding ahi. Amen. Kahna, dahna, lungzuan, khuangaihna, Kawlgam pek pana ip lah pipi a na puakpuak tu na khahsuah loh. Pawlkhat nupite bang maw guai, a kahna teng pen suai vet in ah, a mangngilh khak ding lau in, a lupma khawngah a na vel kikkik khawng um mawkmawk ahi ve. A tua dan a na suai mahmah leh bel hong nusia ngei ken cei. A thuapthuap in hong pai lai in cei. Tuate khawng pen mangpha khak ziauziau ding. Amen. Halleluiah. Zan ni-a i pasal tawh i kikamtamna khawng biakinn sung khawng puapua lo ding. Inn kong pana viusa paikhia ziau ding. Halleluiah. En pen tua teng vom in ah, ka vengnu aw, tua dan ka dawn kha lo, a kik ciang leh tua dan dawng ni ngei ciang a kik ding bang na kiging khol zaw zen. Ana tua teng na na ip lah kei ciang a tua hehna lungkim lohna teng pen a dim a ha a kiluah hi ta. Mi a teng khempeuh nangawn dang a khu hi ta tun. Tun tua pen kinkhia ci ding hiang. Amen. Na ngaihsun vo guai. Tua pan bansia ah, innkuan sung, i bangkua sung, i nuntakna, i mailam nuntakna hong zui nawn vet kei leh i deih. Mualpi kikhin, suangtum kikhin banga kikhin kei bang leh i deih bang teng om. Na ngaihsun unla, tua teng khempeuh ken kinkhia kong cih teh nang, tua teng pen amen na na ci ding ah, na na hemkhia ding na hi ve. Amen. Halleluiah. Khai practice ding maw. Na ngaihsun vo, na deih loh bang teng om. Ngaihsun pah. Lawhcin lohna, lawhsapna, kahna, dahna, bangbang ngaihsun in, natna, satna, innkuan kitottot kinakna khawng nuam na sak kei lo, na kin na sak ding hi ziau. Halleluiah. Ngaihsun zo maw? Khai tun ken Jesu min tawh kinkhia hong ci ding nang. Amen na na ci ding maw? Na ngaihsut khit leh, na ngaihsun vo. Jesu Khazih min tawh kinkhia. Jesu Khazih min tawh kinkhia. Jesu Khazih min tawh kinkhia. Khut beng na Topa tawh lungdam ko ding hiang. Tun mualpi nangawn ei sawl bang kin kawikawi ding a, theikung nangawn in ei hopihna za ding ci mawk ahih manin ah, Jesu min tawh hopih leuleu ding ah, hong kinphei, kinphei ci-in ei lamah lehkaih ding. Khansauna khawng, damna khawng, daupai matuhzawhna khawng, khangnote bang buaih degree lianpipi scholarship khawng, amen. Buaih degree ngah pongin nasep ngah hiau kei leu cin zong zumhuai mahmah hi maw. Tate na buaih uh tawh kituak nasep hoih cih khawng e maw. Panmun lianpipi, immigration officer bang hong hi leu cin Sia Dang San US kong zit takte baih lo ding hi ta hi ve. A tua khawng no na la ding na ve ua, amen. Kawlgam pana immigration officer kong sep ding thei lo hi ve maw. No na na sem ding na ve ua. Amen. Tuate, tua na deih teng maw, na lunggulh teng. Inn thak lo thak, halleluiah. Khasim a credit leiba manman a piakzawhna cih khawng e maw, i deih peuhpeuh ci nei guai. Halleluiah. Kai, na ngaihsun vo. Ka khan sungah khatvei bek ka bangkuah ka nuntakna hong tung leh ut baw, ut kei pawh ut buang sam ngei na cih na ngaihsun ding. Ken tun Jesu Khazih min tawh kinphei ci ding nang, amen ci nang na na sam phei ding maw. I hopih leh theikung nangawn in za ding hi ta. Hih mual nangawn in ah kikinsuk kikinto ding hi ta. Halleluiah. Khai ci ding. Na ngaihsun vo leh. Jesu Khazih min tawh kinphei. Jesu Khazih min tawh hong kinphei. Jesu Khazih min tawh hong kinphei. Na kinosiat pah, na cih bang piang hen, na kici pah, thupha na kipia. Damna hong kin phei ta hen, khansauna hong kin phei ta hen, lawhcinna hong kin phei ta hen. Halleluiah, halleluiah. Mi innkuan, innkuan khanglo ziahziah, ei innkuan zekai lai. Tua bansiah mai kum thak pan kipan innkuan khanlawhna na bangkua lamah hong kikhin phei ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. I Topa Jesu in uplahna nei het loin upna taktak na neih nak uh leh hih theikung tungah a piang bang hih thei ding hi limlim. Ahi zongin tua banah hih mual kiang nangawnah na omna pan paikhia in, paikhia in, tuipi sung kidenna in ci leucin na cih bangun piang ding hi. Upna na neih nak uh leh na nget peuhpeuh uh na ngah ding uh hi, a ci hi. Topan thupha hong pia ta hen. Khaihuai i vekpi in dingto ni na tun exercise khat bawl ni ei. Halleluiah. I veilam pah maw, i veilam ah pai ding a kin khiasak ding maw, hih lam pen. Ai na. Dena na ngaihsut na deih loh teng, na nilkhiat nop teng maw. Amen. Tua teng nang na ngaihsun ding. Ken hih panin ah hong ci ding in ah kal khat ka cih sim ah nang kal khat na na kin in na na kin khiasak ding maw. Veilam pan pan ding maw. No veilam pan kei a lehlam suak ve ning in maw. A kei nung hong zui uh ding, no na veilam ah no na khin ding maw. Na ngaihsun maw guai. Khansih theihna cih khawng, liamna, baina, lawhsapna, dahna, kahna, innkuan kitot kinang ni loh cih khawng, senpi theih loh cih khawng. Bang semsem ta leng a nasep tai langlang kawikawi, inntek thei mahmah lo cih khawng a kipan. Tua hoih lo na sak teng khempeuh ci ni guai. Hanciam ta leh lawhcing thei lo. Ma bui ma a phak kuan ma tawp a cih dan mete ma i phak kuan a tawp kha zel cih khawng a kipan maw. Tuate khawng pen lawhsapna vivi ei ve. Tuate a kipan na ngaihsun ding nang. Na deih loh khempeuh. Tua na ngaihsun ni ken Jesu Khazih min tawh kong cih takteh nang kinkhia na na ci ding maw. Thum vei. Kinkhia. Ai na. Kinkhia. Kinkhia. Na khut na na vik khia ding maw. Veilam maw, kilehbulh ding. Khai, na na ngaihsun kik vawh leh. Khai ci ding maw. Na ngaihsun vawh leh. Jesu Khazih min tawh. Kinkhia. Kinkhia. Ei, tun tua na khawl phot. Tun kin phei ci ding in ah, tua na paikhiat zah kileh phei kik ding. Tak, na ang sungah lehkaih ding maw. Damna, hauhna, nopsakna, khansauna, Pasian minthanna, kha thupha, taksa thupha, van thupha, lei thuphate, innkuan bup pianthakna, khanlawhna, kumthak thuphate a kipan. Amen. I lunggulh bang om tawh, i lunggulh zah na ngaihsun ding. Jesu Khazih min tawh kong cih takteh nangmah kul a in ah hong kin phei maw. Kin phei, a tomin kin phei ci lel inla. Kin phei, kin phei, kin phei maw. Kha leh, na ngaihsun vawh leh, ci ding maw. Ngaihsun zo maw. Jesu Khazih min tawh. Kin phei, kin phei, kin phei. I vekpi in a kiko in a Topa tawh lungdam ko khawm ni guai, i vekpi in lungdam ko ni. Oh, hallelujah. Shala magatala magashiri bigatala pa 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 pa. Lungdam ko in a Topa tawh tuzan hun phate Topa tawh lungdam ko in. I mualpite kin ding a min Topa tawh min phatna pia khawm ni. I vekpi in a lungdam ko khawm ni. Hallelujah, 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 hallelujah. Hora magashiri migadala mama magashala papa. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hora magashiri migadala magadala mishundara magadala bam. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ora magashiri migadala magashiri migadala papa papa papa. Ute naute, singlamteh khatvei na na gal et kik un. Singlamteh tungah kuama hon zawh loh ding tawntung nuntakna khinin na kihong khin ta hi. Na en pha kik in. Kuama khak zawh loh ding tawntung sihna, mawhna, dantahna, hell kong kikhinin kikhak cip khin zo hi. A hi thei lo ding khempeuh singlamteh tungah hi thei khin ta hi. Nang le kei thamtham nangawn Pasian tanu tapa hong kisuahsakna mun ahi. Singlamteh tungah na khempeuh kizo in na khempeuh hi thei hi. A umte adinah na khempeuh piang thei ta hi. Tua singlamteh in kong khakna hi a, kong honna zong ahi. Na bangkua sa na nuntakna na mailamah na deih loh khempeuh na khak theihna hi a, na lunggulh na lamet tawntung nuntakna dongah kisam na kisak leh hontheihna tawhtang ahi. Tuni-in ah ute naute, Topa khephung zuanin bang khat peuhpeuh hangin ahi zongin ah thungetna lunggulh leh a mai hong pai inla, thungetna khat nei khawm nen cin kong zawn ahi. Thungetna lunggulhte hong pai un, thupha hong pia in thungetsak nuam ing. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tuzan mualpite a kin nizan ding ahi na na ci-in, a hi thei lo khempeuh singlamteh tawh hi thei khin zo hi. Hong pai un, na giate na en kenla, nangma khensatna, nangma mailam, nangma khensatna ahi. Halleluiah. Bang ding, bang ding ahi zongin ah na lunggulh leh hong pai in. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Bang ding, bang ding ahi zongin na lunggulhna om leh hong pai lel in. Khat le khat i thunget i lunggulh dan kibang lo ding hi. Ahi zongin tuzan a hi thei lo khat beek om lo ahi. Nang deih hi thei ta a, na gei-a pen i lunggulh zong piang thei ta. Singlamteh hangin ah kong khempeuh kikhakin, kong khempeuh zong kihong ahi. Khakna mun le honna mun ahi. Tua singlamteh phungah tuzan thu a ngen nuamte hong pai lai un. I om lai hiam? Tua a pai, ama hong pai teng a mai lamah hong neh tua lai vua leh. Halleluiah. Tun a nung lamah om laite, hiah mipi a mai-ah hong ki-apte nungah hong kigual phei unla hong ding phei un, i vekpi in thu ngen khawm ding ci-in ah kong zawn ahi. Halleluiah, halleluiah. Pawlpi kem siapan thunget hong huh, nong huh thei dia? A mai lamah. Halleluiah, halleluiah. A mai lamte themkhat a mai hong leh tua lai vua leh guai, i nung lamah i sawt lawmte hong pai laitakin ah. Amen, amen. Halleluiah. Tuzan na mualpi khempeuh a kin zan ahi. Hi thei kenteh na cih khempeuh a kikhel nizan ahi. A kikhak khempeuh a kihon nizan ahi. Na deih loh khempeuh zong a kikhak cimh ni ding zan ahi. Singlamteh khephungah a umte adingin ah i ut zahzah kikhak thei, i ut zahzah kihong thei ta hi. Tawntung nuntakna kong hong in. Damna kong hong in, hauhna, daupaina, matutzawhna kong hong in, minthanna kong hong in, khanlawhna kong zong kihong thei hi. Na deih loh khempeuh tua panin a khak kik in. Tuzan Kha Siangtho in i vekpi in hong lawng ding hi. Hong lawng laitak kahna hong om ding, nuihna nangawn hong om ding, pukna zong hong om ding, na na lau ken. Na muk panin ah phundan hong pai leh kamtuam pau ahih man na na pau khia ziahziah lel in. Na khempeuh kihong khia cih teci ding ahi. Na na lau ken, Kha Siangtho in i vekpi in hong lawng ding ahi. A nunglam omte hong lawng ding, a mailam omte hong lawng ding ahi. I khut siangthote lamto ni, a sang pen hong lamto un. A kilamto hih khut tawh tuzan singlamteh lawng khawm ding hi hang. Tua singlamteh in i gualzawhna mun ahi. Hamsiatna le thusia le sia khempeuh i khaktanna mun hi-in, thuhoih thupha khempeuh i honna mun ahi. Singlamteh na na lawng un, sisan manpha na na vel un, a liamma na na vel un. I damna hi, i suahtakna, i gualzawhna hi. Kha Siangtho in hong lawn tak ciang na na lau ken, Kha Siangtho in hong lawng ding ahi. Kha Siangtho in pawlkhatte lawn hong kipan ta hi. Halleluiah, halleluiah. Na kiging un, Kha Siangtho in hong lawng ta hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, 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 oh. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Kiko khia thu ngen. Topa tuni lungdam in ci, Topa tuni lungdam ko. Halleluiah. Oh, oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Halleluiah, halleluiah. Shala bakadara bakadara bakadara. Kamtuampa hong suak pawlkhat om hi, na paukhia un, na ki-ip kei un. Handara bakadara bakadara bakadara, shala bakadara shala bakadara baba. Handara bakadara shandara bakadara shandara. Hora magashiri bakadara shandara bakadara. Hora magashiri bakadara shandara bakadara. Hora magashiri Topa hong itna lian in na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tan hong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa hong itna lian in a lawm lo. Hoihna khat zong nei lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Itna sisan hong luang, a hong tan ta. Halleluiah. Itna sisan hong luang in a hong a tan hong bawl lamdang a hong itna. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Sisan ahi vekpi-in a. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna. Tua sisan ahi ka ahi, i kisap theihna sisan manpha hi. Hamsiatna khempeuh a khawlna mun le thupha khempeuh a kihonna sisan manpha hi. Halleluiah. Aw kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om i leng zel. Eima utdan dan i leng zel. Ama hi zeisan ahi lai. Ama hi zeisan lai a hong it pa. Lampialsan i om zong hong it lailai Topa itna bang a dang om lo. Lampialsan i om zong hong it. Topa itna bang itna dang om lo e. Topa itna, itna dang. Oh, tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna, ka kisap theihna, i kisap theihna hi. Oh, halleluiah. Calvary Cross, Calvary Cross. Calvary Cross a sisan. Kei a ding aw ka damna, i damna, i sung i pua i damna, i tangthu a damna, i mailam hong damta ding ahi. Oh, halleluiah. Mihingte it vang. Mihingte it vangin mawh a hong. I mawhna liammate a damsak ta, dam zo ci lel in, dam zo ci in. I mawhna liammate a damsak ta. Aw mite a hinna lui a hong. A dawnta ding damna lui, damna lui a hong hi ta. A dawnta ding damna lui a hong hi ta. Praise the Lord. Tua sisan ahi ka kisap theihna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan. Calvary Cross a sisan. Kei a ding aw ka damna, i damna hi. Na na la un, i damna hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan. Mihingte it vangin. Mihingte it vangin mawh a hong thuak a. Amen. I mawhna liammate a damsak ta. Oh, mihingte a ding hinna lui a hong luang. Mihingte a hinna lui a hong luang. Oh, a dawnta ding, a dawnta ding damna lui a hong hi ta. Praise the Lord. Hallelujah. Topa kipna. Amen. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Oh, tua sisan hi. Tua sisan hi ka lungdam a kipna. Amen. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan. Amen. Tua sisan hi. Oh, hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, Oh, hallelujah. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Oh, Amen. Itna lian, itna lian. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. Amen. Kei a ding tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi ka lungnopna. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Amen. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Amen. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om mi i leng sela. Amah i heisan lai a hong itpa. Lampial sa i om zong hong it lai la. Topa itpa itna dang a om lo e. Sisan ahi ka lungnop a kipna. Praise. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. A nungta kong biak Topa Pasian, Tuni takin ah na Kha Siangtho hong kibuasak a lungdam thu kong puak uh hi. Kha Siangtho kote tawh hong lawmta na lungdam thu kong puak uh hi. Ka lungsim van kigum mualpi bangte hong khin khe zo sa na lungdam thu kong puak uh hi. Halleluiah. Oh, lungdam ngei Topa. Kha Siangtho Pasian na min siangtho kong phat uh hi. Amen. Mimal khat ciat lungsim khempeuh suakkhiat na mainuai ah kong kohna Topa nangman hong dawng khin na lungdam thu kong puak uh hi. Amen. Mihingte lungsim a ngaihsut zawh loh Kha Siangtho vangliatna tawh lungnop tawldam khamuanna hong pia khin na lungdam thu kong puak uh hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tuni tak biakpiakna hun tomno khat nuamtak nong zawhpih man lungdam thu kong puak ung Topa. Amen. Zan tawntung cing kemin zingsang khuavak pha khat lawh nuam khat lawh pha hong pia kim ciat in ah, zing ciang na thawhkik ni zi hun sun ni tak hun tawntung zong nangma hoihna mah tawh Kha Siangtho in nong ompih in lam nong lah tawntung ding deih in Nazareth khuami Jesu a min khat bek suangin hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah, halleluiah. Hoi, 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 hoi. Halleluiah. Amen. Zanvak la sin lai pak ni ci ei, ya, makai nu na. Khampu, khampu, cianai keu. Khampu. Ong khai, cianai keu. Ka gadang takin Topa na omna kong zuan, a kang ngei lo ciktui luanna na hi. Na omna peuh ah ka kha in zong nuamsa hi. Samna khempeuh kicinna na hi. Leitung in hong pia thei kei lungnopna kicing, Topa nang sung bek a om hi. Nopna kicing nong ompihna sungah nopna kicing ka ngah hi. Nang sung pan hong pulhia itna ciktui ka dong hi. Tepih om lo itna ka kha hong suak hehpihna nisim ciaksuak den hi Topa. Ka kharang